todos compañeros y colegas. En este caso voy a compartir la reparación de un iPhone X. Este equipo me lo traen a local porque el equipo está en corto. Lo conectas a la fuente de alimentación y consume todo el amperaje que puede entregar la fuente, ¿no? En este caso voy a compartir paso a paso la reparación, el diagnóstico, para mostrarles otra vez más que todo lo que calienta nunca es, siempre hay que medir. Cómo hago la separación de la placa y cómo hago la unión de las placas nuevamente, porque me sospecho que es un corto adentro de las dos caras, porque se consume todo el amperaje al conectarlo. Ok compañero, primero vamos a abrir el equipo y vámonos al conector de la batería y a conectarlo a la fuente a ver qué hace. En este caso voy a conectarlo. Ok, lo conectamos, dejamos pasar voltaje y amperaje y vemos rápidamente cómo se va a corto, ¿no? Vemos que está consumiendo todo el amperaje y lo está botando a tierra. Tenemos un corto abierto, vamos a desmontar la placa, vamos a sacar solo la plaquita y vamos a hacer unas mediciones. Observen nuevamente, miren, doy power, el equipo consume todo amperaje y voltaje. Ya para muchos sabemos esos consumos altos por donde podemos comenzar a sospechar. Vean que desconecto y ya no hace nada, está normal. Vamos a desmontar el equipo y vamos a observar dónde está el problema. Down, down. Show me easy, show me party. I'll be what you want. Listo compañeros, tenemos desmontada la plaquita, ¿no? En este caso vamos a realizar unas mediciones. Primero vamos a ver la línea VBAP, que es la línea por donde ingresa el voltaje y el amperaje si tenemos cortos. Ya saben, positivo a tierra, negativo a medir. En este caso tengo invertidas las puntas, por eso estoy midiendo con la punta roja. Ok, vamos a ver ahí. Ok, vamos a medir la línea VBAP. A ver, esperen que tengo un poquito desenfocado el microscopio. Aquí tenemos VBAP en el plano esquemático, los que van con el plano esquemático chequeando, y tenemos la caída de tensión correcta, 429. En ese caso quiere decir que la línea VBAP está muy bien. Ya les voy a mostrar acá la línea VBAP. Ok, esa es la línea VBAP. Este caso es la que está aquí. Por aquí donde están ingresando el amperaje y el voltaje, pero tenemos su caída de tensión bien. Vamos a chequeando la línea donde sigue, y la línea sigue hacia acá, hacia nuestro Tigris y hacia el OVP. Vemos el OVP que alimenta la línea VDD Main, y en todos los puntos rojos, como ya sabemos, tenemos que tener la línea VDD Main, que son una de las líneas que se alimenta de tensión y voltaje y amperaje cuando conectamos a la fuente. Siempre está presente el voltaje en todos esos puntos. En esta parte, en la cara superior que vamos a realizar las mediciones, en este pin, en este conector, tenemos la línea VDD Main. Entonces en este caso aquí podemos hacer medición y tenemos que tener el valor de VDD Main, que siempre es 330 en caída de tensión. Si medimos en este pin y tenemos corto, quiere decir que corto está en esa línea y tenemos que buscar la falla. Tenemos que separar las caras y ver cuál es el componente que está calentando, ¿no? Ok, vámonos a chequear esa línea. Entonces estábamos analizando que aquí tenemos VBAP, ¿verdad? Y aquí tenemos VDD Main. En este caso aquí tiene que haber el valor de VDD Main, pero como ustedes se dan cuenta tenemos corto. Por eso es que al momento de conectarlo a la fuente de alimentación, el equipo consume todo su amperaje y todo manda a tierra. En este caso vamos a inyectar tensión, vamos a observar con la cámara térmica por si acaso, más o menos cuál es el sector que calienta, como para que tengan un poquito de idea.
Ok, vamos a analizarlo. El plano esquemático. Vemos que tenemos, como lo recordamos nuevamente, tenemos la línea VDMA aquí, ¿verdad? En este punto. Entonces en este punto voy a inyectar tensión. Ya muchos conocemos esta técnica, ¿verdad? Entonces vamos a más o menos ver por dónde calienta, ¿no? Podemos inyectar con confianza en ese conector porque no es ningún componente. No tenemos ningún componente en esa parte, ¿no? Entonces, ok, vamos a inyectar tensión en esa línea y vamos a observar más o menos por dónde calienta. Porque pueden decir muchos, no, puede ser algún componente superior que tengas, ¿para qué vas a separar las caras? Entonces vamos a realizar la medición. Vamos a inyectar tensión en esa línea y vamos a observar. Me estoy ayudando con los multímetros y mi fuente. Y observen cómo en la parte de aquí está calentando, se está comenzando a disipar calor. Entonces, por este sector tenemos calentando, ¿no? Vamos a poner un filtro un poquito más oscuro para que puedan observar. Ok, vamos a ver nuevamente. Vamos a inyectar tensión en esa línea. Y se dan cuenta cómo en la parte de arriba, cerca del conector de la antena de Wi-Fi, está calentando. Vamos al plano esquemático y vamos a ver si en la cara superficial tenemos algún componente que pueda ser el que esté molestando. Y como ustedes observan en esta partecita, en la cara superior, se puede decir aquí, no tenemos ningún componente, ¿no? Pero si nos vamos al cuerpo de la cara de la parte de abajo, por este sector sí tenemos componente de VDMA, ¿verdad? Ven que tenemos unos condensadores, tenemos algunos IC que llegan a esa línea, tenemos algunas bobinas que alimentan tensiones a otros puntos. Pero por aquí sí tenemos dentro de la placa, en esta misma cara, en la cara A, tenemos componentes de VDMA. Entonces se puede decir que en esta cara superficialmente no hay ningún componente, solo están los conectores. Pero del otro lado de la cara sí tenemos componentes conectados a la línea VDMA. En este caso tenemos que obligatoriamente separar las caras para hacer la reparación. Les voy a mostrar qué precalentadora yo uso en específico, qué herramienta es la que yo uso para hacer la separación y la unión, que es muy buena, se las recomiendo. A ver, compañeros, entonces nos vamos ahorita hacia nuestra precalentadora para hacer la separación de las caras. Muchos me preguntan acerca de qué precalentadora yo uso, qué herramienta es la que yo uso para hacer la separación, con cuál la uno. En este caso, colegas, esta herramienta, esta precalentadora, este modelo específico, que se llama Mijin. Esta es la cajita de la precalentadora, ¿no? Así viene el empaque. Esta es la que yo uso, ¿no? Tengo varias precalentadoras. Esta Kaishi también yo la uso, es muy buena. Ya está viejita, pero muy buena. La uso bastante, ¿no? Pero me comenzó a gustar la de acá. Ya les digo por qué. También tengo la precalentadora de Mechanic para hacer separación, pero no la recomiendo mucho, es inestable. Para mí la mejor hasta ahorita es esta de aquí, la SH5 creo que se llama, Mijin. Muy buena, la recomiendo. ¿Quién me la vende esta precalentadora o a quién se la compré? A Importadora SP. Es muy buena herramienta, la uso para hacer separaciones de iPhone X hasta XS Max. Y si deseo separar placas de 11, 11 Pro, 11 Pro Max, utilizo el otro módulo que lo venden por separado. Pero con esta créanme que van a hacer mucho. Es una muy buena herramienta, una muy buena inversión. Como les dije, Importadora SP la vende a un excelente precio. Creo que es el más barato, el costo más barato que pude haberla conseguido, ¿no? Tenía pensado yo traerla de AliExpress y todo eso, pero no, me salió más factible comprárselas y las tienen a buen precio. Muy buena, la recomiendo. En este caso vamos a hacer la separación con nuestra herramienta. Vamos a colocarla aquí, ¿no? Muy fácil de usar. Colocamos. ¿Y con qué me ayudo? Con un poquito de flux, ¿no? Muchos lo hacen así, sin ponerle flux. Yo sí le aplico un poquito de flux. ¿Saben por qué? Porque voy a hacer la unión con el mismo estaño. No tengo necesidad de hacerle revaling. Siempre es recomendable usar el mismo estaño. Y en este caso, necesito que el mismo estaño al separarse quede todo fundido bien. Por lo menos trato de a los lados colocarle un poquito para que la precalentadora meta el flux a lo que ya comienza a calentar y la separo muy rápido y fácil, ¿no? En este caso vamos a hacer la separación. Voy a poner el video un poquito rápido porque tengo que esperar que la precalentadora llegue a 180, 190. A ese grado de separación yo la utilizo.
Ok, compañeros y colegas, en este caso vean, ya tenemos hecha la separación de la plaquita. Muy fácil, muy rápido con la herramienta que les mencioné, muy recomendada para si quieren comenzar a trabajar con esta gama de X, XS, XS Max y todas las placas que son hacer separación. Bueno, esperamos que enfríe un poquito, por eso corté el video, porque igual hay que esperar que la placa enfríe para poderla sacar y poder hacer las mediciones. El corte lo teníamos como diagnosticamos en esta cara, ¿verdad? En la cara A, donde está el CPU. Vámonos a ver en el mismo conector si aún tenemos el corto. Vamos a observar, hacer medición. Y como ven, el corto aún sigue presente. Quiere decir que estamos sospechando de los componentes que están por este sector, ¿no? En este caso vamos a utilizar la técnica de Rosin para hacerlo más didáctico, ¿no? Ya dejemos la cámara térmica a un lado. Vamos a hacerlo sin cámara térmica para que ustedes vean paso a paso cómo pueden hacerlo en sus talleres. Más o menos sospechábamos que por este sector estaba calentando, ¿no? Entonces apliquemos Rosin por aquí. A ver. Ok, tenemos aplicado Rosin en ese sector y vamos a inyectar tensión, pero de ese lado, ¿no? Sabemos que todos estos packs que están aquí, todos estos pines pertenecen a BDMA, porque así dice el esquemático. Entonces ahí podemos inyectar tensión. ¿Cuánto vamos a inyectar tensión? 4 voltios, 3 amperios, recomendable, empecemos siempre por ahí, o 2 amperios, ¿no? Ok. Vamos a hacer tierra, vamos a inyectar tensión en esa línea y vamos a ver cuál es el componente que está molestando. A ver. A ver si se puede. A ver si inyecto más cerca porque no la veo bien. Ok, el condensador que está aquí. A ver. Ok, compañeros. Para que le vean mejor, nuevamente voy a inyectar tensión para que vean el condensador que está en fuga. ¿Lo vieron cómo se descongeló el Rosin? Entonces ese componente es el que está molestando y está haciendo que nuestro equipo se vaya corto, ¿no? En este caso vamos a reemplazarlo por otro. Vamos a retirarlo y vamos a medir. Y se van a dar cuenta que ya con eso el corto se fue. Vamos a hacer nuevamente la medición en el conector. Aquí. Vamos a poner más atrás para que vean con el multímetro. Y como ustedes observan, ya tenemos nuevamente el valor en caída de tensión en el conector que marcaba corto. Conclusión, el problema solo era un condensador en corto, el cual hacía que la placa no encienda. Entonces siempre hay que medir. Se dan cuenta que si yo dejaba pasar el voltaje normal y separaba la cara, el que iba a calentar era el OVP. Como todo OVP va a proteger los circuitos, la línea. Entonces por eso el equipo, si yo me ponía a dejar que pase voltaje conectándolo directamente al conector de la batería, el OVP iba a calentar. Y si yo no tengo claro estos conceptos, iba a sacar OVP, iba a poner otro OVP, el corto no se iba a ir. Entonces ese era el problema. Entonces vamos a reemplazar este condensador. Kika, pásame una placa iPhone X de las que están de donante. Voy a reemplazar este condensador.
nuevamente con nuestra precalentadora, con la misma, hacer la que es la unión. Vamos a colocar un poquito de flux. Ok, vamos a colocarlo. Vamos a montar la cara A. Esto es muy fácil, por eso les digo que esto es una muy buena herramienta. La recomiendo demasiado, porque hace todo por nosotros. Hace todo el trabajo difícil por nosotros. Ok, lo colocamos ahí. Ponemos aquí. Y listo. Dejamos prendida la precalentadora hasta que llegue a 190 grados, esperamos unos 4 o 5 minutos y la apagamos. Y ahí dejamos que enfríe un poco, ¿no? Dejamos unos 10 minutos más y hasta eso estaría ya terminado. Igual esa partecita la voy a poner rápida y la voy a cortar, porque no voy a dejar de esperar 10 minutos en grabación. Listo. Y bueno, compañeros, ya tenemos la plaquita fría. Tenemos que dejar enfriar la placa para poder hacer las pruebas. Ya hicimos la unión. Observen que quedó muy bien con la herramienta que les recomiendo. Vamos a conectar lo que es la pantalla para hacer la prueba y finalizar este video. Ok, vamos a conectar. Ok, compañeros, dejamos pasar voltaje y amperaje y vemos que el equipo ya no está en corto, ¿no? Eso es una buena señal. Vamos a dar power y vemos que tenemos ciclo de encendido normal. Ok, tenemos ya el iPhone dando imagen y listo, amigos, solucionado este equipo. Esta es una reparación más, un aporte más para nuestro grupo. Espero que el video les haya gustado. Ahí dejaré, como siempre, en los comentarios la descripción de las herramientas que estoy usando, los nombres completos y todo. Y listo, compañeros. JD Cell, soy técnico profesional en Apple y multimarcas.